W rejonie Morza Martwego odkryto najdłuższą na świecie jaskinię solną. Uformowała się około 7000 lat temu, ma ponad 10 km przejść i komór. Naukowcy odkryli leżącą w rejonie Morza Martwego najdłuższą na świecie jaskinię solną. Znajduje się w niej ponad 10 km przejść i komór. W badaniach jaskini Malham, położonej wzdłuż wzgórz sodomskich, brało udział 80 ochotników z 9 krajów. Łącznie w jaskini znajduje się ponad 10 km przejść i komór. Wcześniej za najdłuższą uznawano znajdującą się na irańskiej wyspie Kezm jaskinię 3N, zwaną też jaskinią trzech nagich mężczyzn. Mierzy ona 6580 metrów. Będzie jeszcze dłuższa. Jak poinformowali badacze, opady deszczu sprawią, że jaskinia w przyszłości stanie się jeszcze dłuższa. Dzieje się tak, gdy woda deszczowa spływa przez pęknięcia na powierzchni, rozpuszczając sól i tworząc kanały. Jaskinia leży niedaleko miejsca, gdzie według Starego Testamentu żona Lota zamieniła się w słup soli. Część jaskini Malham została częściowo zbadana już w latach 80. Dwa lata temu Joaf Negev z Izraelskiego Klubu Eksploratorów Jaskiń wraz z grupą naukowców postanowił dokończyć badania. Podczas jednej z przerw obiadowych w jaskini Bąż Langford z Uniwersytetu Hebrajskiego w Jerozolimie poczuł, że makaron, który jedli eksploratorzy, nie był słony. Ułamaliśmy trochę soli z jednej ze skał i posoliliśmy nią makaron, opowiadał Langford. Jak na innej planecie, datowanie radiowęglowe fragmentów drewna znalezionych w jaskini pomogło ustalić, że uformowała się ona około 7000 lat temu. To, jak na standardy speleologiczne, całkiem mało. Jak tłumaczył Amos Frumkin z Uniwersytetu Hebrajskiego w Jerozolimie, jaskinia składa się z soli, więc formuje się bardzo szybko. W jaskiniach wapiennych ten proces trwa znacznie dłużej. To była ciężka praca, powiedział Efraim Cohen z Uniwersytetu Hebrajskiego w rozmowie z portalem The Jerusalem Post. Pracowaliśmy pod ziemią po 10 godzin dziennie, czołgając się po lodowych kanałach solnych, omijając słone stalaktyty i spadające kryształki soli. Na dole jest jak na innej planecie, dodał.